Oke, start engine genset. Lihat awal terbaik di sini dong full kok kata kita tadi Beda karo liyane lur, biasane liyane tengkrek ning dhuwur kene ngisor milih dhewe.
cukup sekian dulu video dari saya, dari seniman Nguruk Panggah Los Tanggapane. Jadi barangkali ada dulur yang ingin ngejob sound system dan komplitannya beserta komplitannya, bisa komen di bawah ataupun bisa bisa chat di TikTok, akun TikTok Seniman Nguruk. Dan juga saya juga menyediakan berbagai macam kemeja batik untuk acara hajatan, lamaran dan lain sebagainya. Nanti bisa komen-komen atau komentar di bawah. Saya sertakan linknya. Dan jangan lupa subscribe, share video dan tonton sampai habis video saya. Nanti kalau ada info-info Nguruk langsung saja komen di bawah. Kalau ada waktu, kalau waktu longgar, saya meluncur langsung ke area yang ada senimannya. Oke, sekian dulu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, matur nuwun. Seniman Nguruk Panggah Los Tanggapane.